Avel in hiche YouTube channel a hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Tunia hi nidanga kasei khah behseh louhel topic khat kahin seigot ahin. Chule midang in asei jong hi kahe kha behseh pon ahi. Isei nom u chu hiche hi ahi. Boina hi boina ahipon, boina tolou ding ti joh hi boi joh ahi, ti thupi a houlimna inei nom u hi ahi. Mihem hin boina jat chom chom hi kitoh ding mong ahi. Ihina ahile boina to ding, hahsatna to ding tina ahi. Mihem boina jat chom chom um ho hi itobang boina hijongle, itobang hahsatna hijongle, len henlang neo jongle, alampi ingaito ahile alona jeh khat aumin ahi. Amavang mihem koitobang ham khat in boina tolou hel ding ati chu alona jeh himhim umlou. Adihtah sei dinga chu boina tolou hel ding ati ahile thi ding tina hi ahi. Athi ho khun boina to talou hi ahi. Hahsatna jong ato talou hi ahi. Kihing gegu a mihem in boina tolou hel ding kiti chu thil hithei lou hel hi ahi. Lou ma nabuna ahile, bu neocha khat jong nen be lou ding nasangkhol a ti chu hithei lou hi ahi. Naitoh ahile nen themkhat beh chu um thei ding hi ahi. Hichea chu mihem in hinkho a lolhin tei ding ati ahile boina jong to ding, hahsatna jong to ding, gentheina jong to ding ahi ti hi iseidoh nom chu hi ahi. Tunia isei nom pen tou chu hi ahile, boina le hahsatna ho hi ilhahlhopna ding le ilosapna ding hilouvin, ilolhin dinga eikithopitu ahi ti thu a houlimna inei nom u hi ahi. Amasapen tah in boina le hahsatna ho hi ithilbol theina ahilouva ahile ithahatna kihetdohna hi ahi ti hi sei nom kahi. Mihem in boina le hahsatna ito tengle ithilbol thei dan, ithahat dan kihedoh hi ahi. Boina tolou hel ho sanga boina to ho hin athilbol theinau akimudoh jo hi ahi. Ana khalou hel ho chun athoh athoh dol. Alu themcha khat anatna ahijongle peng loi loi jeng a, athi ding kigo bang jeng a. Ahivanga, natna thoh kha ho chun athoh jong a kihat ahi, ahi. Hichea chu boina toh khalou hel ho chun boina athoh theilou. Gilkel thoh khalou hel ho chun gilkel thoh jeh hetlou chu. Themcha khat kel aga thoh uva ahile, kel thi go bang jeng chu. Amavang kel thoh khasa ho chun kel thoh jeh khat jong chu ahi. Hiche jeh a chu isei nom pen tou chu ipi ham ati ahile, boina le hahsatna kiti hi ithilbol theina le ithahatna, italent kiholdohna ahi ti hi iseidoh nom u hi ahi. Tengle anina a isei nom u chu ipi ham atile, boina le hahsatna gentheina ito ho hi ikihabolsehna ding joh ahi. Mihem hinkho a lolhinna nei ho hi, ahinkho a genthei hahsatna boina nasatah tah hin to ho ahiuvin ahi. Hiche ho chun boina le hahsatna gentheina to ho chu lhahlhopna a mang louvin, kihabol joh chehna le gunchu joh chehna in lungletnan amang uvin, ahinkho uva nahatohnan amang uvin, kihabolna in agentheinau le ahahsatnau chu amang uvin ahi. Tengle athumna a isei nom u chu ahile, boina hahsatna gentheina kiti ho, vangset ito ho hi ilolhinna a man ding hi ahi. Lolhinna eipeh a hung pang ding hi ahi. Hi ihet diuvin kasei nom ahi. Mihem, tua mi lolhin tahtah, mi thupi tahtah ho thusim ho hi ana ve leu chun, ana sim leu chun, atamjo hi hinkho a genthei hahsatna hin to ho ahi. Hiche hinkho a genthei hahsatna ato ho chun ahin lolhinsah ahi. Iti alolhinsah ham? Athilbol theinau thu masapen a isei bang uva chu akiholdoh hi ahi. Abana kihabolna a aman hi ahi. Chutengle atup molso teiteina dinga kihanlhona a anei hi ahi. Kagentheina hinkho hi keiman kadalha nom tai. Hiche jeh a chu lekha kasim hi kakihabol ding hi ahi. Ahilou le business kabol jong hi kihabol in katin kalolhin got ding ahi ti hi amahon agentheinau chu kihabolna a anei uva, lolhinna a anei u ahi. Tunia kasei nom chu mihem in lolhin ding itile abul patna kona chu lolhin pai jeng dinga ikigotna ahile ilunglha ding ahi. Khatvei nivei chu losam nom ding mong hi ahi. Kasei nom chu ahile, tulai tah a farm bol lah a leiset chunga mihao pen a keiya China a um ahi ahin. Ama hi vohcha va ahi. Tua hi asang, asing tel a vohcha ava a, mun dang dang a jong athot doh. Adehset a China gam hi vohsa ha ne u ahin, vohsa ha chi ahi. Amapa thusim kasimna a chun hitin akisun in ahi. Ama insung hung kipatna hi, anu le apa hin vohnou nga chu ava u le abona thi ahi. Ahivangin alung a alhapon ahi. Abana chun 20, 30 acho be kit un, hiche lai jong chun tamtah ati kit in ahi. Ahinla anga pouvin ahi. Ava jeng un tua hi asang 10 tel a vohcha chu ava u ahitai. Hiche jeh a chu mihaosa hithei ahi. Nga chu ava abona thi a chun alung a alhan anga jeng pouve. 20, 30 acho be uvin, athi kit in anga deh pouve, abanin ava uvin. Hiche chun ahung lolhing tan ahi. Hiche jeh a chu lolhing ding nati ahile, genthei hahsatna boina nato a, khatvei, nivei, thumvei nato a chu nangah jeng a ahile, itia nalolhin lou ding ahi. Hijeh chun tunia iseinom pen a chu ipi ham itile, genthei hahsatna boina ito ho hi, ilhahlhopna ding hilouvin, ilosapna ding hilouvin, ithilbol theina imudohna ding le, ikihabolna ding le, ilolhinna ding joh ahi ti hi ihin seinom u ahi. Tunia, boina hi boina ahipoi. Boilou ding kiti hi boina joh ahi. Boina kiti chu, hahsatna kiti chu, ilosapna ding hilouvin, ilolhinna ding joh ahi, ti thudol a, houlimna inei u ana ngai ho jouse, nomnom un cheh uva, Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.